salah cek wak dek kayo sanang iduik, tindak. Di nyawa salah cek wak dek kayo sanang iduik, tindak, dunsanak. Dek pangkek tinggi sanang iduik, indak lo, dunsanak. Tu baa nyo Tuangku, awak iyo itu nan dicari, pangkek tinggi ne Tuangku, awak kayo ne Tuangku, badan sanang ne, tubuah sehat ne, iya, silahkan. Tapi target hidup bukanlah kekayaan, finish kehidupan bukanlah kayo, bukan pangkek. Cuma apa yang bisa membahagiakan manusia? Kato Allah dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, dengan Allah hati akan tanang, dado akan lapang. Kiro we dunsanak, jo Tuhan mako ka sanang ati jo. Ti baa caro itu lai Tuangku, kekayaan yo, kekayaan yo terus, kekayaan milikilah. Pitih banyak milikilah. Pangkek tinggi milikilah. Tapi hati-hati, jan sampai pitih banyak ko mambuek awak lupo ka Tuhan jo. Jan sampai pangkek tinggi ko mambuek awak lupo ka Tuhan, dunsanak. Gadang rugi pado labo. Sabab sahebek-hebek awak, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, pulangnyo ka kubangan juo. Salamo-lamo awak iduik, tetap innalillahi wa inna ilaihi. Baa kiro-kiro dunsanak siko, yo lai ka mati awak. Kalau iko bantuak e, ndak sombong ge ambo. Kalau iko bantuak e urang, anu, namo siko kampuang jo? Limpato. Mati apo ni? Ajo pandai lo jo. Nak jo duduak siko ah. Gantian ambo caramah dah jo. Dulu je dipakok je balak anam buah dah. Inyo lah disuruah nak amuah lah dah. Eh, jo Hasan lah pun. Namo yo gagah, Hasan dan Husain nama yang terkenal, Bapak Ibu. Sayang bana Nabi ka ajo ko nyo ko. Pi sayang maleh sumbayang tu lah. Tadi nak sumbayang patang lai, ambo manti-anti ari tu sumbayang. Aden lo jo salahan. Dek manunggu ungku lo, wek ndak sumbayang. Alah, ilalah. Kacau kabirau dek jo, Pak. Lah, Bapak Ibu, alun takantuak alai dah? Lanjut. Ah, ini yang pertama bawa pulang. Bagaimanapun keadaan kita, sakik jo sanang, hino jo mulie, kayo jo bansaik, pastikan ini semua mambawa kito mangana la ilaha. Nan kaduo lai, Al-Quran itu isinyo mewajibkan Anda membaca. Iqra. Bahaso awak e, bacolah. Perintah. Arti kato, kalau awak disuruah mambaco, artinyo wajib pandai mambaco jo. Kalau ndak pandai mambaco, bisa awak baco? Awak ndak pandai baco suruah, baco urang, baco tu yuang aja. Jagalah ketenangan. Awak ndak pandai mambaco, bacolah. Ndak ka tabaco-baco, ka dak kemek awak dah. Baru ndak tabaco awak jo, San. Karano awak memang ndak pandai mambaco. Di kini apa kaji nan kaduo ko? Mawajibkan seluruh masyarakat Limpato ini pandai baco Quran. Iko kadang-kadang kan lah tamaik lo SD, lah masuak lo SMP, ndak pandai baco Quran. Ah, ba-HP santiang, eh. Lah malam ba-HP, pulang sekolah ba-HP, pulang sekolah ba-HP, lah ba-HP jo taruih. Iyo. Di apo kaji nan kaduo ko, Tuangku? Yaitunyo mawajibkan mambaca Quran. Baco Quran tu sabananyo ndak payah ko, tigo nyo mah. Kalau ndak A, I, kalau ndak U, tigo tu je bunyi tu nye. A, I, U, udah teh A baco di bawah, I depan, U lah tu. Ha, yo ba, bi, bu, alif duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Jim duo di Yo, taruih jo ba lamo no awak deh. Jim duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Jin dan jun deh. Lah, ini untuk kita kapado generasi bapak-bapak, ibu-ibu. Ini Nuzul Quran mawajibkan seluruh masyarakat Limpato, Kecamatan Sungai Limau sajo. Kecamatan Sungai Limau, Kabupaten Padang Pariaman. Ndak ado lai doh dunsanak anak-anak awak nan ndak pandai baco Quran. Kenapa begitu? Kalau anak ndak pandai baco Quran, awak badoso jo. Ajo anaknyo lai bara jo? Urang ka sado itu. Iyo babahayo jo ye. Tujuah. Eh, tujuah, urang rumah bara? Opat. Anak tujuah, urang rumah duo. Apo dah jo? Lai pandai baco Quran. Lai ado tibo siko. Oh, iko siko kampuang eh kamu. Jadi rumah bini di ilia. Ha, beko panganai lah ka ilia leh ko. Alah jo baranak tujuah tu tu. Marasai uni. Urang anak urang sabagini jo duo, tigo. Ko baranak je taruih. Bilo uni tu ko pi bagalek ke je. Maaf, tu kan pribadi ajo. Nah, kalau tujuah anak awak jo pandai baco Quran katujuah eh, itu aset terbesar. Kok oto awak tujuah ko ndak besar doh. Tapi kalau anak awak pandai baco Quran, anak awak bisa solat, anak awak berpuasa, omset yang paling mahal, yang ndak ado tandiangnyo lah auladin salihin yad'u lahu, orang saleh, anak awak nan saleh, lai amuah mandoa anak awak. Kalau anak cilako, lai amuah mandoa awak, Bapak Ibu? Ha, doa anak yang saleh. Di jo tujuah tu anak jo yo basyukur ka Tuhan tu mah. Bara urang laki-laki tu jo? Padusi? Mas. Lah minantu jo tu? Ha, iyo. Lah bacucu ka tu, ye? Hampir. Astagfirullah. Lah, oke. Kita lanjutkan, Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat di mana saja Anda berada. Kini kita caliak, Bapak Ibu yang berhormati. Di kaji nan kaduo, kaji nan kaduo ko mawajibkan kita manurunkan, mewariskan, manyampaikan, maaja Quran ka anak awak. Kalau awak maaja anak awak Quran, kadang-kadang payah pandai dek jo. Awak pangabo je. Ah, samantaro lah cuik. Ah, basarahan ka TPA. Lah sudah baco Quran, alah salasai tu angku alun. Sudah baca Quran, wajib Bapak Ibu Anda mempelajari isi Quran. Sudah dipelajari isi Quran, Anda wajib mengamalkannya. Kalau mambaco je wak pandai baru dunsanak, dun dapek apo-apo lai. Dapek pahalo mambaconyo jo. Lah Ramadan dibaco Quran saujuih, dapek pahalo ciek uruih 10. Tapi lun ado reaksinyo ka awak. Kenapa? Sabab awak pandai mambaco, tapi ndak tantu dek awak apo nan arati nan awak baco. Contoh nan murah ajo dulu. Tok ari ko nan siang awak baco jo san. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tu ari awak baco jo. Tapi amak-amak, apak-apak lai mangarati awak Fatihah tu sadoe makna e tu? Ah. Taruih terang lah. Oi, sagalo dunsanak, lai tantu dek awak arati e Fatihah tu sadoe. Bako aniang jo niang, tantu dek niang sabuik. Ah, colah arati e. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Arti dek Ibu siratal ladzi tu? Nyo aniang je ditanyonyo. Tantu dek arti apo indak? Ah, indak. Ah, tu model awak baru tu nyo. Mambaco awak pandai, arati Fatihah je ndak pandai awak tu. Ah, wirik ka surau saminggu jo ungku ndak lo mua tibo tu doh. Tu mode ko jo, urang di Pato. Ungku wirik siko ah, ungku bagin, ungku ade? Ungku Sinaro. Ah, mado sabanyak ko, paliang anduang-anduang nan babisiak-bisiak ko tibo jo. Awak lo dipabisiakan eh. Iyo, sakali ko awak tibo dah babisiak eh, wak. Ah, ko nan tuo-tuo gedek ko tibonyo, nan mudo-mudo ajo asan ndak ka tibo ke doh. Arok lah. Jo asan lo ka tibo urang sumbayang, urang wirik tiok patang Salasa. Siko, atau patang ka baa, patang apo wirid siko nde? Eh? Tang 1. Ha. Yo, Rabu 1 kan ampia samo tu nyo. Ha. Ha, ndak ado sabanyak ko gai tibo ko doh, Bapak. Nan tibo nan tuo-tuo nan ka pudue tibo. Nan lah gedek-gedek lah tibo tu. Ha, kalau nan ancak-ancak gagah-gagah ko nyo mah ngarajoan bini jo San ko. Molah tujuah anak. Di ilie tu ah. Inyo baumah ka ilie. Kalau baumah awak ka ilie, kok wirik urang di surau awak, pulanglah sijau. Ha, kok indak, baa nak pulang San, awak mangarajo di rumah awak. Ah, den gaduah ado jo kalawik. Nah, dunsanak, maoh, Mak Ji. Nyo kalau urang lah latiah ko mangaji harus mode tu. Kok ndak takalok, tu anduang tu ampia lalok ya. Urang lah bapupuah galak, nyo lalok pulo. Nah, suliak tonggak ko lah lalok ya ko ni. Ado lo batigo nampak namo mandok-mandok suliak tonggak. Nyo panganai tu ko mambukak rasia minum kopi tu, tu mo. Ah, cubo bukak-bukak, beko lah sudah mangaji jam 11, silakan bukak. Lah, ulang baliak. Jadi, target utama mambaca. Kalau masuakan awak TPA, masuakkan Quran, sagalo macam. Target kaduo, makna lai. Ako ndak bisa di TPA, Bapak Ibu. Jo guru-guru TPA tu, sabagian ndak mangarati tu doh, jo nan diaja tu. Quran tu ndak makna, ndak antu deh doh. Ako yo ka pondok pesantren, siko lai ampia ko, ah. Pondok Pesantren Luhur, Pondok Pesantren Inyiak Syekh Balinduang. Banyak urang jadi ungku sinan. Pi urang jauah-jauah, yo nyo. Nah, urang siko nan ndak jan mangaji doh. Apo ngana awak sabananyo tu? Tu mode jo. Urang Sungai Anggiang mangaji mai jo. Urang Padang ado mangaji mai, urang Pakanbaru gai. Ah, tapi nan urang siko bana, nyo ndak jan mangaji doh. Ah, tu akibat e kini, Pak Ibu. Kalau ka puaso tu jo San, surau kan banyak di kampuang awak. Kalau ka puaso tu jo payah mancari imam tu. Ah, kadang tapaso pakiah. Ah, salah anak awak gagah-gagah awak. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Ado jadi pakiah surang lah. Ah, jadi ah, nanti awak narkoba nanti jadi lai ko. Caliaklah ndak, kalau ndak mangaji jo. Urang kalau ndak mangaji, tigo akibat nan ka basuo jo. Narkoba ciek, judi online kini ko ciek, dan tu mabuak je, atau wanita. Tapi kalau nyo mangaji, salamaik dari tigo tu jo. Ah, ndak cayo, cubolah. Oh, gagah-gagah kamanakan ambo, ah. Tu nan baco Quran tadi tu, cek awak lah pandai, lalu pandai gai ngaji tu, banyak salah aku lai. Badan aja nan tingginyo ko. Adiak ngaji tadi. Ah, bantuak ajo lai gagah, ah. Banyak salah tadi lai, ampang ambo lah pandai gai ngaji tu. Piren dak ado, ah, mujua nyo muah tampil. Ah, kok ajo tadi basaserak kan tu ijonyo. Iyo, guru mangaji, mantuak kan iyo, wah. Manjadi pakiah. Kadang-kadang kan awak iko, kalau jadi pakiah, anak awak ko jadi a lo nanti. Jadi a dek awak ni. Jadi apo kandak awak? Jadi polisi bisa? Jadi tantara, santri bisa jo. Tapi tanamkan agamo dulu, Pak. Kok kadang-kadang indak takana dek awak kewajiban. Sekolah umum tu ndak wajib doh, Pak Ibu. Tapi kalau sekolah agama hukumnyo wajib. Disuruah oleh Nabi, "Thalibul ilmi faridatun ala kulli muslimi wal muslimat." Manuntut ilmu agama, belajar itu hukumnya wajib bagi seluruh muslimin dan muslimat. Di kalau ndak pandai anak mangaji, ndak tantu dinyo agama, mako nanti yang ka barbahayo awak jo kampuang awak. Kongko bagindo badona umua kalau ikut sinaro. Lah tuo kayak kamu aja lah. Lupa dah lah pakai gas. Ha, jangan aku nak jari ah. Ha, tando lah parah tu. Ha, beko lah. Ha, iyo nampak dia di tangan tu, anu mau tu ya. Anu mau dia jo tu. Ajo jan dibali tu. Beko ancak lo nampak dia jo bali tu, ubek dia jo tu mah. Ha, apo namo tu? Ayo asma. Ubek anu ndak jari anak kalau sangok. Ah, lu nado ganti lek ko lai. Sia nan mangaji kam ko nanti kalau ndak ado lai, sia ka maulang wirik siko, sia ka mangajian si P20 siko, sia ka maulang kaji paham siko lai. Jo imam-imam katik ambo caliak lah tuo-tuo kini. Ah, salah, eh. Anak wak dimasuakan santren. Ko, kalau santren tu ko bara lo biaya ko. Gadang biaya SMP do santren le, Pak. Cubolah, baliak-baliak anak awak ka SMP, sari talok 5.000 sari. Oi, sagalo urang nan ma nan lai baranak, anak SMP, talok 5.000 biaya sari. 5.000 sari tu duit cukuik doh, ndak ka cukuik lah. Minimal 10.000. Ah, tibo rumah diagiah lo makan beko liak tu jo. Santri ambo, Bapak Ibu, 300 sabulan bagiah makan, Bapak Ibu. Untuang awak mamasuak lah santren tu 300 sabulannyo, Bapak Ibu. Lagi kami agiah makan. Ndak usah agiah-agiah balanjo lai. Ang ndak ado balanjo doh, makan kalah 300 tu, nasi je makan di ang sugo tu, weh. Ha. Jadi kecek awak, kalau masuak pesantren anak awak ugi awak, banyak abih pitih awak, joa ka di sekolahan, cubo antaan ka santren lo. Ah, tu beko rasoan badan awak. Nyo, Bapak Ibu, ambo barampek anak ambo di santren, Bapak Ibu. Anak ambo nan gadang sampai anak ambo nomor ampek, santren ka ampek tu jo. Ndak ado bansek gerek doh. Ado jo nyo tu iyuan tiok mambayia makan, ado je pitihnyo 300 sabulan. 300 sabulan, Buya, kami barampek 1.200.000, ado je pitihnyo. Ndak ado bansek doh. Kenapa, Tongko? Allah Subhanahu wa Taala bajanji dalam Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang benar beriman kepada Allah dan benar-benar bertakwa kepada Allah, Allah lapangkan razaki dunsanak. Di jan cameh, kalau masuak anak ka pesantren, Allah lapangan razaki awak. Amin ya rabbal. Amin. Lah, kito masuak, Bapak Ibu, kapado isi Quran. Salah satunyo nan dibaco dek kamanakan kito tadi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Lah sangado waleh je deh. Tu gak lamo ambo caliak, bilo wak dikicuah ai. Amak dah do manggarik jamak dah. Ah, tu lah batua ya. Ah, lai bado tingga 15 minik dapek. Lah, ini isi Quran. Wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Sagalo urang Limpato dunsanak ambo wajib puaso nan lah bali baraka. Supayo apo tu jo? Supayo manjadi urang bertakwa awak dunsanak. Kini kan maleh puaso. Ha, puaso tu handi awak namo, nasi lai ka dimakan. Kamojo lai ka disantuah. Pauik ande tatahan urang andi tu nyo nan manahan makan. Ajo lai sato puaso jo. Lah bara ari jo puaso? Mulai ari Jamaik. Iyo jo mulai. Sinayan jo mulai. Baa kok dulu lo jo mulai pado ungku. Ajo yo ampun lo. Ungku je ari Salasa mulai puaso. Beko puaso sungguah. Salasa ka baa ko? Ah, ajo ari Sinayan. Ah, batuka. Ah, lai samo dah baa tu lah. Cedeng kok dulu lo jo pado ungku. Makan pasiang di Sinayan. Lamo capek ko siang deh. Ndak ari Salasa pasiang tu jo makan dah. Manga Sinayan jo makan. Makan sahur ko pagi. Jam 5, jam 4.30. Ah, tu ndak Sinayan tu lah, Salasa kiro jo rumah. Mari deh. Ah, ini puaso, Bapak Ibu. Puaso Ramadan gunonyo adalah untuk membentuk karakter manusia yang beriman dan bertakwa. Ujuang ayat tadi, "La'allakum, iya, kamu bertakwa." Yang dikecekan takwa tu apa? Urang batakwa tu urang nan mangarajoan nan disuruah Allah dan maninggakan nan ditagah Allah. Urang Limpato ko tantu dek konyo, nama nan disuruah Allah, nama nan ditagah Allah, tantu jo dek awaknyo. Dadang dak takana doh sanak. Nan disuruah Allah jo nan ditagah Allah samo je. Samo je dek enye. Sumbayang jo dak sumbayang samo je dek enye. Baa tu Tuangku? Aden dak sumbayang, nah den Tuangku banyak je anak den nye, kecek Josan kan. Kan Kalau masalah anak, ko mau agak kasa kaji jo, ah. Kalau masalah anak, babi 12 anak tu. Ajo Hasan tujuahnyo. Ah, tu lamo tu jo ko tujuah jo. Ah, tu lapan, lamo 10, 11 tahun tu mau jo, ka dapek tujuah dek jo. Kalau babi, sakali lahia 12 anak. Ah, ndak lo ado sumbayang tu dah. Santiang lo pado awak tu jo. Ni kalau ado kawan ngecek, "Den ndak na sumbayang, den baranak je den nye. Den ndak na sumbayang, den banyak eh pitih den nye. Den ndak na sumbayang, sayang je bini den ka den nye." Dek bini wak tu andia mah. Kalau tahu bini wak, bagiah tahu kini wak, siapa saja yang tidur dengan suami yang tidak sholat, samo jo lalok jo babi. Mati lah lai. Awak banyak dengan luwe, Mak. Ndak diundang Nabi suak dah, bagai dah, balik dah. Nan jalai fatwa dah sampai. Ah, tu jo lah manggigil je bantuak. Ah, minum aia jo pado gabah ko. Keras, iya benar. Itu kato Rasulullah. Ambo dulu ndak salok kan nyampai itu dah jo. Ndak talok nyampai itu den, cuma karano Abdul Somad, Hadi Hidayat, Habib Rizieq, ulama-ulama nasional tu lah manyampai lo di media nampak ambo, tu mau sampai lo lai. Ndak bareh jo tu. Jadi amak-amak, uni-uni nan ancak-ancak nan matah-matah, wah. Alah, iyo ado kiro ye. Jak tadi wak caliak-caliak je dah jak. Ah, baru tibo. Dia caliak lah tarandeh nampak dia takana. Buka sini. Lah bayia di ko dia. Nah, jadi ini hadis Rasulullah. Barang siapa yang tidur dengan lelaki yang tidak sholat, kata Rasulullah, sama dengan tidur dengan babi hutan. Di urang laki-laki kok ndak sumbayang, murahnyo ni. Awak bini, laki awak tu ndak sumbayang. Ah, murah caro tu nye. Ajo lagak bantuak babi nampak dah kena tu. Ah, ko teori wak kalua lai. Lagak mirip. Ko mau, Pak Ji? No namo cako dulu, dulu yo basindia-sindia je. Kalau kini ndak ado doh, jo. Kini dikubak kulik paisi. Didongkak tabang aja je, jo. Ko bangi ka awak, bangi lah, bisuak awak suruah lain lo lai, manga awak ni. Suak ambo ni narih, Bapak Ibu. Ya, lusa, pokoknyo Bapak Ibu Ramadan tu, Nuzul Quran ambo mulai hari Salasa tu je. Salasa tu lah mulai Nuzul Quran tu je. Jauah tu jo, Salasa malam tu ambo di ma jo, di pasisia je tu. Pasisia Selatan. Nah, ulang baliak kaji awak. Jadi, kalau awak lai tahu isi Quran, kalau awak indak sumbayang, ini Bapak Ibu, oh, kito testimoni ajo. Cubo pikia dunsanak, sia magiah awak angok? Ah, Tuhan. Sia magiah awak nyawo? Allah. Magiah awak kudaraik? Allah. Magiah awak razaki? Allah. Magiah awak baanak istri? Allah. Apo alasan wak ndak manyambah Tuhan? Cubolah pokok-pokok, nah, pokok padang wak. Cubolah jo, sadolah e diagiah Tuhan. Apo nan paliang paguno dek wak di dunia ko dek jo, itu paliang murah dapek. Ndak picayo diuji. Ulang baliak. Apo nan paliang paguno dek awak di dunia ko, itu paliang murah dapek ajo. Cubolah, ma nan paguno dek awak ameh pado bareh? Ma nan paguno dek uni? Hei, oi, nan ma nan paguno? Galak, eh? Nan ma nan paguno dek uni? Ha, ulang liak. Tadi ulang liak. Ma nan paguno ameh pado bareh? Sia namonyo ameh, makan ameh tu dek awak. Ha, nan ma paguno deh? Bareh. Ha, cubolah. Ma nan murah dapek ameh pado dapek bareh? Murah dapek bareh, sabab bareh tu paguno dek awak. Ciek lai, ma nan paguno dek awak bareh pado aia? Sia nyabuik samo tu? Ma nan paguno bareh pado aia? Paguno aia, a ma nan murah dapek aia pado dapek bareh? Murah dapek aia, sabab itu paguno dek awak pado bareh. Ciek lai, ma nan paguno dek awak baaia pado angin? Ma nan paguno angin pado aia? Ah, ma nan murah dapek aia pado dapek angin? Angin, Bapak Ibu, di mana saja. Ambo tadi di Pasaman, ado angin ndak ado, babaok ge angin di Pasaman tu mai doh. Ambo malam tadi, Bapak Ibu, lah Pasaman tu, sampai tadi tu. Mujua jo ko lambek nelpon e. Kalau capek mungkin cameh ni mah, angku di Pasaman tu cameh. Urang kulai je. Tapi mujua lo nyo nelpon lagi lah jam 9 lewat tadi. Ambo lah dakek tibo siko. Ha, mah angku, lampia nareh jo, cuma kan. Nyo Pasaman tu lalu ka nareh ge lo, Bapak Ibu. Nyo puta-puta, eh. Kalau capek jo nelpon, kacau jo. Kalau nelpon ajo jam 5, jam 4 deh, atau jam magrib tadi, tu basabuik di ma angku, ambo Pasaman. Ah, mungkin, oh, indak ka tibo lo angku ko dah. Jauah lai je. Lah, jadi, di Pasaman awak ado angin, tibo di Pariaman ado lo angin, bisuak ka Jakarta awak ado lo angin, payuang mamanjek kambie. Ah, ado babaok angin ka ateh kambie? Ah, tu. Jadi, nama nan paliang paguno di awak, itu nan dimurahan Tuhan mandapek di awak jo. Itu kasayang Tuhan ka awak. Ah, tu awak ndak amuah manyambah Tuhan doh, ah, manga awak namoe. Apo kecek urang tu, ado dalam kapalo ko, apo namoe ko jo? Ayo utak, ayo. Yo angkek-angkek amak ko kan bisa mangecek ko, ah. Kalau angkek ko mangecek ka awak, kama pai, ayo utak ang je. Kalau angkek ko ndak baa manyabuik ka awak lah. Ko nampak dek dah bujang-bujang tu, "Eh, kama pai kapalo ang, angkek ko badan ang mantuai gadang, gadang lah pado landeh, ndak jo sumbayang," je. Iyo, kama utak ang je. Iyo, batua jo. Iyo, kama pai utak ang je. Ha. Ajo lah kareh ka jidan jo galak je. Lah bawaang-waang gen lah kini pak e mah. Iyo, nyo yo lah tu ngaji ko mah. Ndak semangat dah. Ha, kama pai utak awak sabana. Ambo yo heran jo dengan siko malah ndak bautak, dikecek galak jo bulai. Ha, ulang baliak dunsanak ambo ya. Jadi ini Bapak Ibu kandungan Quran. Nan maka dikatokan takwa, mangarajoan nan disuruah, maninggakan nan dilarang. Tu nan takwa. Di tujuan puasa itu, la'allakum, tu tujuan dunsanak. Jan main-main, Bapak Ibu, kadang-kadang awak lupo. Dek susah iduik, lah marantau ka Jakarta, lah pai lai ka Medan, lah tibo di Lhokseumawe, tibo di Aceh, tibo di Pidie, tibo di Tapaktuan, tibo di Pekanbaru, tibo di Malaysia, urang siko banyak di Malaysia, sobok dek Bapak Ibu. Tibo di Medan, tibo di DKI Jakarta, tibo di Pagai, mancari duik bajo. Tapi sasampik-sampik balai dunsanak, anak rajo kito laluan juo lah. Sapayah-payah iduik di rantau, sapayah-payah iduik awak, namun Tuhan jan dilupokan. Sumbayang limo kali sahari samalam ndak mambayia kan? Siko baa dunsanak, mambayia awak sumbayang? Puaso mambayia? Ando mambayia kan, tapi awak kadang-kadang maleh. Nah, kambali ka kaji kito. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, diwajibkan berpuasa mulai tabik fajar sampai tabanam matoari. Di puaso tu dunsanak ya, dek ya. Nabi pernah mengkhawatirkan josan. Kecek Nabi mode ko jo. Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal ju'i. Tu kekhawatiran Nabi ka kito. Kato Nabi awak, amaik banyak umaik ambo. Amaik banyak ko banyak sangaik. Kebanyakan umaik ambo bulan Ramadan ko nan dapek dinyo haus dan lapar saja. Auih lai talok dapek deh, lapa lai dapek deh, pi pahala ndak dapat. Siapa dia orangnya ningko? Nyo puaso manahan auih jo lapa, nan lain ndak ado tahan dah. Bagunjiang, ah, tu ni induak punyo kajo tu. Baik, Ibu, liek ado juo bagunjiang-gunjiang lai. Apo? Mangaku lai. Awak sadang puaso, Tuanku. Kalau bagunjiang awak bata puaso, Tuanku? Ndak. Puaso ndak bata. Awak puaso, Tuanku, dikinyam gulai, ah, yo bata tu. Di ujuang lidahnyo ko, ah. Batal. Ya, apo nan mambatalkan puaso ko? Makan, tatahan. Minum, tatahan. Ambo tadi, Bapak Ibu, di pesantren, mancaliak urang mabok aia, mancaliak e, ambo ampia malatuih lo samagadin borek jo. Yo kariang lo siko dia. Eh? Iyo, mancaliak aia janiah congko aia mato tu jo. Aia paneh ngarang tu. Pasaman angek tu hari, Bapak Ibu. Oh, sawit nan, Bapak Ibu, angek bana. La ilaha illallah. Ah, tatahan, auih tatahan, lapa tatahan, makan ndak tatahan, minum tatahan, maaf-maaf, berhubungan suami istri siang hari tatahan. Tu batap, yo, jan dibubuek siang hari. Tadanga ado, Josan? Jan dibuek ndak? Ini bahaya, nan mudo-mudo, nan mutah-matah, suami tigo hari mulai puaso ko ndak karajo. Ah, tu, jan dipangku-pangku sawah siang hari. Baa tu ko, bahayonyo 2 bulan batutuik bayie jo. Dandoe baturuik 2 bulan. Sabulan je ndak talok dek awak tempo doh. Ah, tu 2 bulan lo ka disuruah. Kalau barang siapa berhubungan suami istri di siang hari, walaupun dia tidak puasa, maka dia akan dibayarkan nanti dandoe puaso 2 bulan batutuik. Ari nan ka-58, bata, ulang dari sari baliak. Ah, ndak talok gai awak tu doh. Tapi kalau malam tutuah lah dek nyo. Sudah babuko, andak sudah tarawih lah. Sudah babuko, mulai beko tu jo maleh lo ka surau lai. Sudah tarawih, gunda laki sahur dek nyo. Bado talok dek nyo. Halal, halal. Boleh ko boleh. Tapi kalau ndak bulan puaso, kalau bulan puaso, siang hari jan cubo. Tongko, kalau mahawai, amahawai ndak baa doh. Awak awai je bini wak dek sayang dek kusuak ndak baa doh. Tapi jan sampai baka anu jo. Ayo, sia ka manyampaikan ka jo lai? Ka jawab ko ndak baa nyo. Ah, ditokak sawah tu siang. Angapo lo, anggalan wang lo mini doh lai. Alo mini lai galak lo, ah. Ko kaji urang nan lah mini. Ah, jan sampai tu. Jadi kalau terjadi ini bagaimana, Tongko? Maka berdando. Nah, tatahan. Alai ko nan mambatalkan puaso, mamasuakkan sesuatu ka nan balubang di tubuah. Talingo balubang. Ah, jan dicucuak jo. Beko. Ah, nyo kadang talingo lain. Ah, malanteh ka subaliak. Ah, tu lah aku. Ah, tu batanyo pasal tu jo. Iduang ciek lai. Iduang kan balubang lo tu. Ai, ah, masuak ka pai. Ah, kanai utak ai. Tapi kok di lua je kan digali nak baa. Ah, kok bacukia-cukia, cukia-cukia, ah, masuak sadapo ka dalam ai. Masuak kalingkiang sado lai, dek ali. Ah. Ah, batal puaso dek. Di mamasuakkan suatu kapado yang baronggo, basuawai kapado yang balubang, itu akan mambatalkan puasa anda. Apolagi ka muncuang. Ah, nampak dek ko laki-laki. Ari lah jam 4.30. Pulang karajo, kalau pulang karajo, bulan puaso kan agak capek jo, 4.30 lah pulang karajo. Kiro e urang rumah mambuek anu, mambuek, anu tu nan ijau nan bakambia tu, anu tu. Kolak ako. Ijau bakambia kolak namo itu. Siang-siang je dia. Ko lah lamo ndak mancaliak onde-onde kati. Ah, dibuek onde-onde dek urang rumah ko dek jiwa seni tinggi disusun elok jo monce paraminda. Bunciang dek segitiga paramida. Aha. Ado jawab. Aneh lah jawab. Ah, iyo banancak tinggi gunciang kate. Kiro lah sudah disusun, lah diserang kambi tu, ijau tu, baik diagiah kambi, nan badaceh bantuak e. Ah, nan urang rumah ko mandi lai ka aia. Di anak dibawo, awak pulang karajo. Dibuka, ado dibuek di rumah pabukoan e. Kiro nampak paramida anu. Onde-onde bakambia, wah. Nyo ndak tahu teori jo. Ah, baambiak nan paliang bawah deh. Abah, tu untuang e. Kalau salah kato, ambiak aman mah. Ambiak lembek-lembek. Kap, masuak ka mai. Tunggu lu jo. Yo dulu je pado awak. Ndak tagak nasi ko. Gantian ambo. Awak lo dipotong e. Lah ndak lah suah pilem le dah. Awak maleh nah tu kalau manonton disasabuik tu. Mantang-mantangnyo lah manonton, aniang e lah. Dek seru filem. Nah, kau basabuik kambie deh. Ah, kacau. Ndak lah suah dah. Bismillah. Nyo dek lah bapangalaman. Nyo lah cok mambuek model tu. Tahu eh. Ah, yo, gabah. Pulang bini dah iye. Jo, baa gabah ondeh-ondeh awak, Jo? Ah, kau lek elok senek. Ma tahu den, den bu pulang baru mah. Ndak awak batanyo nyo, baa ko sampai ondeh-ondeh awak ko gabah? Ndak tahu den. Kau jo walaupun buruak ko nah dek ko den nah, puaso den dek ko ko. Awak ndak baduo-duo jo, awak batanyo baa ko gabah ondeh-ondeh. Ma tahu awak, antah kuciang gai tu. Tu ndak ado jo mamakan, ndak. Ah, kau walaupun arah ko nah buruak den dek kau, ah, puaso den dek kau, ah. Iyo, ambo ndak baduo-duo jo, cuma batanyo. Iyo, batanyo, ah, namo kau baduo-duo den tu mah. Indak, awak ndak baduo-duo jo doh, cuma sangenek kalau ndak ado jo makan indak melah. Iyo, awak ndak ado jo makan doh. Indak je den. Kau baduo-duo den nyo mah. Tu baa dek kau ne, baa dek jo ne, oh, cakak leh. Tu baa ne, bakiro, bakiro lah jo. Ndak paralu nah dek awak doh. Lah awak batanyo nye, asiang-asiang je dek. Ah, ma sarawa den. Nah, dia kata. Sarawa kodok den mah. Pato den gai mah. Kaladiang patah den. Alah, bakaja. Wah, pailah bakiro lah. Awak batanyo nye asiang-asiang jo, bakiro ajo. Ndak paralu ajo dek den. Alah, leh hunjuik en, anu, eh. Sarawa kodok, eh, tadi. Kiro lih ampek 20 meter nye baru tibo di bangka jariang, takana dek, eh, buruang, eh. Babaliak liak. Tu babaliak ajo liak, pi ka bakiro. Tu pulang juo. Awak nak nu lah, den nak ka mancaliak kau, aden buruang den tingga je. Ndak bisa. Ajo kalau pai, pai, buruang ajo tinggaan, kecek. Ndak bisa, den kama pai buruang den, den baok, kecek. Ah, baegang-egang di buruang ko sudah. Mujua gaek ko lai baburuang jo san. Ko ndak baburuang, ah, nan ka dipakat anu, eh. Ah, di kepala. Ah, sainggo, eh, pacah sangkak buruang ni. Iyo. Nyo buruang, buruang balam, ndak buruang anu tu doh. Ah, ko adiak panganai ingkin. Jo Asan, ah, buruang jo Asan. Cek, indak lonceng gareja tu doh. Yo panganai ka lonceng gareja, jo. Ah. Tu iyolah. Kalau ndak ado ajo makan indak malah, tapi awak takana dek awak susungguik ajo baa kok bakambie. Ah, kiro iyo. Astagfirullah. Efek, jan sabuik ka urang dah. Awak baduo je tahu. Sagan den. Tahu lah urang maso den ndak puaso. Ah, mau ye. Duo den makan ye, kecek. Ah, kan? Bata jo puaso sudah tu, ha. Ah, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, awak lai ndak ado takah tarombo, yakin tu. Ado awak namo dia tu tau? Nah, jadilah selesai. Kalau yang ka mambatalkan puaso, awak sanggup manahan, Pak. Makan, minum, mamasuak sutu ka dalam lubang, dalam baronggo awak. Selesai, talok. Tapi ado yang dikhawatirkan Rasulullah, nan maabihan pahalo puaso ni ndak tatahan dek awak jo. Ana maabihan pahalo puaso, kalau padusi bingik. Kalau padusi bagunjiang. Kan lai pandai urang Lipato bagunjiang, nak? Kalau laki-laki nan maabihan pahalo puaso, mancaraco atau malakuih. Tu laki-laki punyo karajo tu. Ana ko panggaan ka den. Ma dulu nikah jo den, gigi jo lidah je ko baonyo. Gigi ciek, lidah ciek nikah jo nyo. Baa bantuak e kati dah. Ah, kini kau lah den buekan umah, lah den balian oto, alah sagalo macam. Ah, kini pandai kau mangecek ka den takato. Den tahu den nyo, den lah tuo, den lah buruak. Pi den ni kau nak sisio, den lah den buekan kau umah gai. Lah den balian kau oto gai. Kau pi kini aku kau ka den. Ibo ati den, lah baranak gai kau di den. Dulu sabalun nikah ma ado kau baranak. Iyo lo kecek laki-laki ko ndak salah. Kan iyo ndak. Sabalun balaki ma baranak urang. Alah balaki lah baranak dek aja suai jo cek tu. Ah, kok ndak di den, ndak ka baranak kau doh. Cubo sumbarang aja laki kau, kok baranak be kau. Ah, den nan mambuek kau baranak tu. Nah, dilakuin aja itu. Jo anak-anak e lakuin e. Iyo, paso lo tele. Ajo Hasan, badapek kaji dek Ajo Hasan. Lah, setelah itu, Bapak Ibu yang berhormati, di mana saja Anda berada, setelah itu, Bapak Ibu, nan mambatakan pahalo puaso ko tajago. Jan beko, Bapak Ibu, minyak abih samba. Awak lah karajo sahari di palak urang jo. Kecek awak sanjo kok lai manimo upah. Kiro e ndak ado manimo doh nyo. Jam 10 pagi bagunjiang lah abih 30 persen. Tangah hari marabo abih lo 50 persen. Beko sore alah bingik lo, abih sadonyo lah e. Awak lah payah puaso, kiro e pahala tidak ada. Mako ambo himbau, jagolah. Kalau ndak paralu nan ka disabuik, kalau ndak paralu nan ka dicaliak, kalau ndak paralu nan ka didanga, awak sedang berpuasa, mako jagolah dunsanak yang ana saimun. Kok nampak urang mangaji, "Mailah ni, ado kaba baru di uni ko ah." Ah, tu. Lai tahu ni, laki si anu tu lah lari lo liak. Ah, pailah caliak, ah, ambo puaso, maoh taruih lah. Ambo puaso. Kok kan lewat, eh, iyo, bilo? Baa lari, ah, masalah e. Ndak tahu kau doh, mintuo e tu dek kau. Mintuo e tu nan gata. Gata dek ah mintuo yo takatu, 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 lah bagunjiang. Akhirnyo sando dek bagunjiang ko, Bapak Ibu, abih pahalo puaso. Minyak abih samba lamak, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado. Hati-hati dunsanak. Setelah itu, terakhir kanu ari lah jam 11, Bapak Ibu, sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang. Apa itu? Bulan Ramadan ado satu malam yang paling bermakna, yang paling mahal, yaitunyo malam Lailatul. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfin syahrin. Tanazzalul malaikatu warruh fiha biizni min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 malam, Jo Hasan. 1000 malam, 1000 bulan tu samo jo 83 tahun labiah. Kok dapek di malam Lailatul Qadar tu dunsanak, awak baco Quran, samo awak baco Quran salamo 83 tahun labiah. Kok sadang sumbayang awak, samo awak sumbayang je 83 tahun labiah. Kok sadang salawaik awak, samo awak jo salawaik 83 tahun labiah. Maka malam Lailatul Qadar itu, ndak ado urang nan tahu bilo e doh. Ciri-ciri ado urang tahu, aia agak dingin. Ah, tu ciri-ciri e. Tapi Bapak Ibu, malam e malam ganjil. Tapi malam ganjil tu baa mancari e? Kecek urang nan puaso ari Sinayan, ganjia ari Sinayan dek ajo. Awak ari Salasa ganjia dek awak, awak ari Salasa buliah puaso. Ah, dia ndak ka basobok doh. Jadi, baa caro mancari malam Lailatul Qadar ko? Sajak mulai-mulai 1 Ramadan sampai 29 Ramadan, jan tinggakan tarawih, jan tinggakan beribadah. Ciek lai, awak kini banyak nan buluih. Malam Lailatul Qadar tu tibo hatta matla'il fajr, ampia subuah. Mulai jam 2, 3, 4, 5. Awak jam 9 lah sudah tarawih. Beda jo urang tuo-tuo dulu. Urang tuo-tuo dulu, urang ko ari buka aia ko, Bu. Caliak kini kan ado nan tuo-tuo tingga tu, anduang tu tuo tu. Anduang tu tuo untuaknyo deh. Koni ko alun tuo nah lai. Ibu babo lah tuo, Bu. Li barapek dek ibu zam, eh? Ciek ko anduangnyo, eh. Sanduang je awak siko sadonyo. Ah, suku urang siko ko, Tanjuang. Weh, bako ambo siko be. Ambo anak urang Piliang, Bungo Tanjuang Basuang, Bapak Ibu. Siko bako ambo namo Buya Ungku Muih, atau apak ambo tu. Jadi ambo ko anak urang Piliang, patuik lah ancak-ancak juo siko sado e. Sabab dunsanak ayah ambo kiro siko. Kalau suku tuanku apo? Kalau suku ambo Koto, Bapak Ibu. Kalau urang rumah ambo, urang Sikumbang. Sikumbang siko, Sikumbang Subuah. Apo? Ah, Sungai Mbah Koto. Oh, taruih juo tibo Sungai Mbah, oke. Ah, tu urang Koto santiang-santiang lo nan tu. Ah, jan dek awai-awai lo tu. Sanak den nan tu. Lah, urang dulu, anduang tu, ah, bilo we e tongko. Kaia jam 11. Sudah sumbayang jam 12. Pulang wae lansuang batanak makan sahur. Urang dulu jo. Ko mak ko barapek deh, wak. Ko lah lamo jo umua ko. Umua ko 60 lah katinyo ko. Lah, Mak Ji. 60 ah. Labiah ndak? Ha, lampia mah tu. Samo je ampia awak je tangko je. Lah, jadi Bapak Ibu, malam Qadar ini beribadahlah. Baa caro tangko awak jam 8 lah kaia, jam 9 lah sudah tarawih, jam 10 awak lah elok. Ah, capek jago. Jago awak Bapak Ibu jam 3 ka mamasak, baco Quran, baco salawat ka 40, tahajud lah anda nggak masalah. Pastikan Bapak Ibu, dalam sabulan Ramadan ado malam Lailatul Qadar. Maka malam Lailatul Qadar ini doa anda mustajab. Semoga Bapak Ibu, dengan turunnyo Quran ini, dengan adonyo pedoman hidup, halal kato Quran, itu nan dimakan. Haram kato Quran, itu kito tinggalkan. Semoga salamo awak bapadoman ka Quran, insya Allah, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Salamaik awak di dunia andaknyo, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Salah satu Bapak Ibu isi Quran manganjurkan kito beramal saleh dan berinfak. Di bulan Ramadan, bernafkah, bersedekah, berwakaf, baik untuk orang nan lah maningga ataupun untuk kita, pahalonyo dilipek gandakan dek Allah Taala. Baa dunsanak, lai ado mambaok pitih ka surau? Tu lah cameh je awak. Oi, sagalo urang lai awak mambaok pitih? Ndak tu ambo ge doh, Bapak Ibu. Jan cameh lo ungku ko, salah ka sudah pitih je panganai. Jan ibu pikia lo ambo minyak oto ambo tu lai baisi, Bapak Ibu. Ah, jan panuah ndak. Baduto lo anu tu. Dia kadang-kadang kau dulu fitnah, ah, ungku Muhammad Arif kalau mangaji pitih ka pitih je panganai. Ndak tu ambo doh untuk pambangunan surau awak. Ambo ko Bapak Ibu ndak na diagiah ndak babaa sajo. Ndak babaa ge, ndak ko mintak ge doh. Tibo ko mokasih tu angku, lah tibo di kampuang kami mokasih yo. Alah, ambo pai lai. Kalau ndak sagan awak.